Hufagrip hijau sendiri ada dua macam, yaitu Hufagrip hijau kuning dan Hufagrip hijau-hijau. Hufagrip hijau kuning mengandung zat aktif 3 macam yaitu dextrometorphan HBr, pseudoephedrine HCl, dan chlorpheniramine maleat, di mana dextrometorphan HBr sebagai antitusif untuk batuk kering, pseudoephedrine HCl sebagai dekomestan hidung untuk melegakan hidung tersumbat atau pilek, dan chlorpheniramine maleat atau CTM sebagai antihistamin untuk mengurangi gejala alergi seperti bersin-bersin. Jadi, obat Hufagrip hijau kuning ini untuk batuk pilek kering. Di sini tertulis diindikasikan untuk meringankan batuk tidak berdahak dan pilek. Kemudian, untuk Hufagrip yang hijau-hijau mengandung zat aktif 2 macam yaitu guaifenesin dan pseudoephedrine HCl, di mana guaifenesin sebagai ekspektoran untuk batuk berdahak dan pseudoephedrine HCl sebagai dekomestan hidung untuk melegakan hidung tersumbat atau pilek. Jadi, obat yang Hufagrip hijau-hijau ini untuk batuk pilek yang berdahak. Di sini tertulis untuk meringankan batuk berdahak dan melegakan hidung tersumbat karena pilek. Jadi, Hufagrip hijau kuning itu mengandung CTM ini yang menyebabkan ngantuk, sedangkan ini tidak. Oke, terima kasih.